Hey guys, welcome back my YouTube channel. Hey guys, pini abangke neli Kheroni apor si pini abang neli apor kele tang Kheroni tanglo. Lasi non abangke neli mela ke start lang. Sudah non abangke neli lapu kelang lo jo. Mane adu lang longledet ako avedet pini si ya. Tangte don marli, pini abang neli nening arong pilo. Apor me pen ladak neli Kheroni nangpale dunlong apot mela along. Arningsam apor si neli ke bang 5-4 baji malom sitame chengche pin lang. Mane dokan anta khuli lang. Mane inglong along ni khuli le he sita khuli pameme lang. Ini ke 6 malom si khuliji he. Hala abangke gari kacharting taho pipine do tapik mane hede amela the-o. Sitame hede khuli lang chengche lang lapen non malom arve ta jangpik mane la monit atum kelang ta siksak-o. Lapen neli ali malom neli nangpaklangkledetlo, ali malom nangpaklanglo pulote hede mane inghan mane chini ro-a lapen inghan do-o pia. Lasi non abangke langdundetlo pulo, ajo abang neli langdundetlo, lasi arningsam neli vanglo, lasi nanglitum aphan neli nangpaklanglo. Lasi nanglitum jongsi West Karbi Anglong Kheroni along nanglitum jongsi komane komane atum nangning kehang atum do, mela kelang atum do pulote nanglitum vangnon, laso achiklo ejon vetlo pusi kipu kibiji. Mane achiklo kali sita hede arui anchotji pu kibi abang kachethan, lasi nanglitum tame vang-iknon, paderde pin pen nanglitum ta vangnon. Lapen ador abang 50 ta do, 60 ta do, 70 ta do. Lasi nanglitum paphrapjin pen lasi dak Kheroni West Karbi Anglong along vangserak vangserak-o don marli atum. Lasi neli abangke ajo abang neli abang apor avedet tahai pialo, lasi arningsam si nanglangdun ronglo, chengche pin lang sita. Jo lapen ho lapu inung athu abangke inung pulo lapu mela ke pangnung kuklo mati di, ho lapu abangke ini ke field, ho lapu abangke di football pathu atum ta dopik jo, lasi langmepik don marli atum, lasi nanglitum ta vangnon. Lapen nanglitum ta nanglangdunnon, lapen nanglitum ta ning arong-o, lapen nanglitum ta enjoy non. Lasi aningkan ningkan si mela ta kachethap longchot, lapen aningkan ningkan ta lasi mela kebichot. Lasi nanglitum ta vangnon. Lasi vangnon. Lapen ning arong nangji, ahut pen ke ning oi ra dun nangji, sita mela along ke phurti nangji. Lasi neli ta lasi nanglangdunlo ning arong pen. Lasi non abangke neli lapu ho ladak abang si neli dampo yo de. Non abang neli ta chethapo. Lasi non abang neli ta kachethap si mathalo. Ajo langdun longle alar. Lasi non arningsam neli non chethap bomlo. Sita ladak ta dor so de, non neli kachethap dem thai de. 70 bon, 70 ne 60 ne lahai malom nang-en dak, sita neli dak abang neli non pen chethap bomlo. Chethap bomle pen chethapdetlo, mo-an langdundetlo aphan lo. Si labangso video abangke stop check lo nang de.